tehnoloogia suunal leiad majanduse ja ettevõtluskursusel. Suuna õpilasena saad laialdaselt tegeleda 3D modelleerimise ja robootikaga. Praktiline keemia ja füüsika annavad sulle võimaluse teha tunnis jäätist ja võimaluse ehitada rakette. Pannkooke ja limonaadi saab ka. IT suuna õpilased tegelevad hoopis teistuguste asjadega kui tehnoloogia suuna õpilased. Näiteks programmeerimine, veebi disain ja multimeedia. IT praktikal saad ise luua IT toominat, arendada ennast videote töötlemises ja teha veebilehti. Meil on sulle nii palju pakkuda. Loodussuund on vanim suund Tartu Tamme gümnaasiumis. Läbi aegade on sinna lisandunud palju erinevaid suunaaineid. Näiteks zooloogia, ökoloogia, biotehnoloogia, botaanika ja geoinformaatika. Nende suunakursuste kinnistamiseks on välipraktikad, mis on klassi ühtsustundele parim kingitus. Kas sa päriselt ka oskad pipetti kasutada? Tegelikult ei ole paanikaks põhjust. Meil on kõige muhedam direktor. Tamme meditsiinisuund on esimene Eestis. Siin käid kord nädalas kõrgkoolis, tutvudes päris haiglatööga. Juba esimestel nädalatel saad tegeleda päris lahkamisega. Suunaineteks on inimese füsioloogia, biotehnoloogia, psühholoogia ja teoreetilist materjali kinnistatakse praktikumidega. Lisaks kõigele eelnevale on meil ka üli kaasaegne koolimaja ja mõnus õhkkond. Kogu meie koolipere on abivalmis ja toetav. Kultuuriõpilased saavad näha maailmast üldist pilti, leiavad oma koha siin maailmas. Tegeletakse kultuuripärandi ja tänapäeva ühiskonna vaheliste seoste uurimise ja mõtestamisega. Suunaaineteks on müütekirjandus, kultuurilugu, filosoofia, arheoloogia, raama ja maailma usundid. Õpingud muudavad veel huvitavamaks koostöö ülikooliga ja välipraktikumid. Soovin teile siiralt külma närvi katsetel ja eksamitel ja loodetavasti kohtume teiega järgmisel õppeaastal.